Baya entara jelu ti pemadu besai ti idup ba ai enggau pantai. Udah tentu kitai nemu baya tu mayuh agi idup ba sungai. Udah tentu baya utai ke amat dikenangi kitai lebuh nurun ke sungai. Nya alai, orang tuai kelia mayuh amat penti pemali sebedau nurun ke sungai. Antara pementi pemali iya nya pemali puni sereta nyebut baya ba sungai, anang ngumba enggau mayuh macham agi. Kenu ko jerita tuai, baya ulih nyium bunsu suku juru purih kitai mensia ke kala munuh baya. Nya alai sida tu ulih bedendam. Sebedau aku ngeripihka chata lima baya pemadu besai ba dunya ke kala ditangkap mensia, aku meri lima saat subscribe channel aku. Lima, empat, tiga, dua, satu. Terima kasih au laban dah subscribe channel aku. Nombor lima iya nya Bujang Senang. Tentu kitai dah mayuh nemu cherita Bujang Senang tu dipelabaka aku. Bujang Senang tu iya nya siku bujang berani kitai bansa Iban iya ke benama Sima Lungun iya ke disumpah nyadi baya. Kenu ku orang, pemanjai Bujang Senang tu dipelabaka bisi 20 kaki. Bujang tu Bujang Senang tu ditangkap maya taun 1962. Bujang Senang ulih dikelai bisi jalur burak ba belakang iya. Nitihka pansik, Bujang Senang pedih amat deka dibunuh leka seterum ke dikena nimbak enda enda engkeman ba tubuh iya. Semina pakak lawang aja ulih nembus penebal kulit Bujang Senang tu. Diatu, pala Bujang Senang dipeda ulih dipeda ba Jong Crocodile, Kuching. Carta nombor empat iya nya Baya Gustaba. Baya tu ulih ditemu ba Sungai Nil ba menua Afrika. Baya tu udah dipelabaka ngelaban ratus iku mensia. Pemanjai iya 75 meter tauka 22 kaki. Umur iya dijangka lebih ari 100 taun. Carta nombor tiga iya nya baya dominator. Baya tu spesies ai baya masin. Diatu ba menua Afrika enggau pemerat iya lebih ari satu tan enggau pemanjai iya bisi 20 kaki. Baya tu udah ngelaban beratus iku mensia mega enggau mayuh jelu dah diempa iya. Carta nombor dua iya nya Baya Lulong. Baya Lulong tu asal ari menua Filipin. Baya tu mega spesies baya ai masin. Pemerat iya lebih ari satu tan enggau pemanjai iya 20 kaki. Baya tu kala menang Guinness Book of Record. Baya tu dipelabaka udah ngelaban ratus iku mensia mega. Nombor satu iya nya Kalia. Baya Kalia tu asal iya ari menua India tang iya ditangkap ba menua Afrika. Pemerat iya datai dua tan enggau pemanjai iya bisi 24 kaki. Baya tu udah mati dibunuh ba taun 1926. Nya meh tadi lima chata baya ke deh kala tangkap mensia ti pemadu besai ba dunya. Nya aja video kali tu aku meri terima kasih.